M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lolemba pa 7 Novemba chaka cha 2022 ndi la Mulungu la 32 pa chaka. Pang'ono ndi pang'ono tikusendera kumapeto a chaka cha mpingo. Ndekuti pakusowekera kuti tiyang'ane moyo wathu nkumakonzekera kuti chakachi tikuchimaliza bwanji, tapindula chani, talephera chani. Mawu athu a tsiku la lero afuna atithandize kuti tikhale anthu otekeseka pothandiza ena pa chikhristu chawo. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yolembera Tito, mutu wa 1 ndime ya 1 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Blasio Leonard Kachepa, a Catholic Men Organization kuchokera ku St. Anthony of Padua Parish, Area 25, mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu, Salimo number 24, pali funso kuti ndani amene angathe kufika pamaso pa chauta ndi munthu amene amachita zabwino ndi manja ake. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, mutu wa 17 ndime ya 1 kulekeza 6. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ACM. Tina abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Tito. Tito mutu 1 ndime ya 1 mpaka ya 9. Ndine Paulo, mtumiki wa Mulungu ndi mtumi wa Yesu Khristu. Anandituma kuti amene Mulungu anawasankha ndiwatsogolere ku chikhulupiriro, azizindikira choona chimene chimawafikitsa ku moyo olemekeza Mulungu ndi kuwapatsa chiyembekezo cha moyo wosatha. Pa nthawi yake Mulungu, mpulumutsi wathu, anawululadi mawu ake, ndipo analamula kuti ine ndipatsidwe udindo wolalika uthengawu. Ndikulembera iwe Tito, mwana wanga weniweni, chifukwa choti ineyo ndi iwe tili chikhulupiriro chimodzimodzi. Mulungu Atate ndi Khristu Yesu, mpulumutsi wathu, akukomereni mtima ndi kukupatsa mtendere. Ndinakusiya ku Krete kuti ulongosole zonse zimene zinali zisanalongosekebe, ndi kuti uyike akulu a mpingo mu mzinda uliwonse, monga momwe ndinakulamulira. Mkulu wa mpingo akhale munthu wosapalamula konse, ndipo akhale wamkazi mmodzi yekha. Ana ake akhalenso wokhulupirira Khristu, opanda mbiri yoti ngosakaza kapena yoti ngosaweruzika. Woyang'anira mpingo azikhala wosapalamula konse, chifukwa ali ngati kapitawo m'banja la Mulungu. Asakhale womva zayekha, kapena wopsa mtima msanga, kapena chidakwa, kapena wandewu, kapenanso wokonda kudya phindu la ndalama. Akhale wosamala bwino alendo, wokonda zabwino, wodziwa kudzilamula, wolungama, woyera mtima, ndiponso wodzigwira. Asunge mogwiritsa mawu okhulupirika, amene ali ogwirizana ndi zimene tidaphunzitsidwa.
pakutelo adzatha kulimbitsa ena ndi chiphunzitso choona ndiponso kugonjetsa otsutsana nacho. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawa Muthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 17 ndime ya 1 kulekeza 6. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza ophunzira ake kuti zochimwitsa anthu sizingalephere, koma tsoka kwa munthu obwera nazoyo. Kukadakhala kwabwino kwambiri akadammangirira chimwala cha mphero m'khosi ndi kukamponya m'nyanja, kupambana kuti achimwitse mmodzi mwa ana ang'onoang'onowa. Chenjerani tsono, m'bale wako akachimwa umudzudzule, akatembenuka mtima umkhululukire. Akakuchimwira kasanu n'kawiri pa tsiku nabwera kasanu n'kawiri kudzanena kuti pepani, umkhululukire ndithu. Atumwi adapempha Ambuye kuti mutonjezere chikhulupiriro, koma Ambuye adati, mukadakhala ndi chikhulupiriro ngakhale chochepa kwambiri ngati kambewu ka mpiru, bwezi mutauza mkuyu kuti dzuka kadzibyare m'nyanja ndipo ukadakumverani ndithu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tsiku la lero lolemba tayamba kuona kalata ya Paulo. Sabata imene tiona makalata afupiafupi kwambiri chifukwa mawa tionanso kalata yomweyi, kenaka tidzayang'ana kalata ya Filemoni. So tikuyang'ana makalata afupiafupi kwambiri a Paulo kulembera mwachitsanzo lero akulembera Tito kapena kuti Titus. Iyeyu ndithu anali mkhristu wa chikunja. Zofika ngati mbwerera kuti akhala bwanji wa chikunja. Anali mkhristu osakhala mu Yuda, anali mkhristu wa mtundu wina. Iyeyu ndi amene anali mnzake wa Paulo pa maulendo ake osiyanasiyana pamene Paulo anali kugwira ntchito yothandiza mpingo kufalitsa chikhulupiriro. Izitu zikungotipatsa phunziro kunena kuti tonsefe, inu ndi ine, tili ndi udindo othandiza anzathu pa chikhristu chawo. Inde poyamba timenera ndikoze ubale wanga ndi Mulungu, koma kunena zona Mulungu adatilenga kuti tithandize anzathu kuyanjana ndi iye mwini. Taonani mwachitsanzo Tito, ena amati Titus. Iyeyu ndi amene Paulo adampatsa kalata yoti akayipereke ku mpingo wa ku Korinto, makamaka kalata yachiwiri. Tikamawerenga za kalata yachiwiri ya Paulo kwa Korinto timaona kuti Paulo anali kuyankha mafunso osiyanasiyana, koma Paulo sakanatha yekha kukafika kuchoka ku Efeso kukafika ku Korinto. Anasokera anthu ena, ndipo mmodzi mwa iwo ndi Tito amene tikumuona tsiku la lero. Sikuti anakangosiya kalata yokhayo ayi. Akuchoka kumeneko kwa Korinto kuja anampatsanso zotolera, mphatso zosiyanasiyana kuti akampatsire Paulo akathandizire mipingo ina. Kaya tikanakhala ife zikanakafika, Ambuye akudziwa. Koma chimene tikutsindika pano nchonena kuti Tito Titus anali bwenzi la Paulo kuti akwaniritse ntchito yake. Ino ndine tikupatsidwa ntchito imeneyi yonena kuti tiperekeze abwenzi athu, tiperekeze ana athu, tiperekeze akazi athu, muperekeze amuna anu, muperekeze ansembe anu, ansembe aperekeze akhristu ku chipulumutso chawo. In short, tikhale ndi udindo othandiza ena kuti akumane ndi Mulungu. Ndipo kalata imene tikuyiwerenga tsiku la lero, Tito 1 ndime ya 1 kulekeza 9, Paulo akuyamba ndi kudzidziwitsa zimene iye ali. Akuti ine ndine kapolo komanso ophunzira mtumwi wa Yesu Khristu. I'm a slave and an apostle of Jesus Christ. What a way to introduce himself to Titus. Tikamamuyang'ana Paulo abale, ndi chitsanzo cha mkhristu wina aliyense m'malemba oyera. Paulo anali munthu olimbikira ntchito. Ndi uja amatiuza kuti amapanga matenti. Paulo anali munthu odziwa kuyankhula. Paulo anali munthu ophunzira bwino.
Komanso Paulo amapanga zinthu pa Chingereza amanena kuti with passion. Amapanga zinthu ndi mtima wonse. Ngakhale mmene ankachimwa ndi mtima wonse. Ngakhale mmene amatumikira Mulungu ndi mtima wonse. Yet today he's introducing himself as an apostle and a slave. What a way to honor your mission, to honor your ministry. Akunyadira zomwe iye ali. Kapolo akungotanthauza kuti ndi mtumiki. Si kapolo dzina lonyazitsira. Ayi, ndine kapolo wa Yesu Khristu. Ndine mtumiki wa Yesu Khristu. Kutanthauza kuti Paulo akamadziona, amadziona kuti pachina chilichonse ndi kutumikira Yesu Khristu. Komanso nthawi yomweyo amadziona kuti ndine ophunzira. I'm an apostle, I'm a follower. Ndekuti tsiku ndi tsiku amenera aphunzire china chake mmoyo wa Yesu Khristu. Aphunzire kukhululuka, aphunzire kupatsa, aphunzire kulimbikitsa ena, aphunzire kuthandiza ena, aphunzire kudalira ena. Zonsezo anaziyumba mkota pamene akumulembera Tito. Ine ndine kapolo komanso mpostoli. Ndine nthumwi komanso kapolo. Inu ndine yakwana nthawi yoti nafenso tikhale akapolo kwa anzathu. Akapolo pa banja lathu, akapolo pa mphakati pathu. Tikati akapolo sitikunena dzina lodzinyazitsira, tikunena dzina loti lizitikumbutsa utumiki. Ndine kapolo wa mpingo. Ngakhala amayi Mariya omwe Paulo asananene izi atazindikira kale. Mngelo Gabrieli atapatsa mthenga uja kuti mudzakhala mayi wa mpulumutsi. Kumapeto kwake ananena kuti zindichitikire monga mwanenera. Ine ndine kapolo wa Ambuye, ndine mtumiki wa Ambuye, ndine mdzakazi wa Ambuye. Tikhala bwanji akapolo nsabata ino? Paulo akunyadira zimene iye ali. Pakalata yake yolembera Afilipi, mutu wa 3 ndi 19, Paulo amanena kuti anthu amachita manyazi ndi zinthu zoyenera kuzinyadira, koma amanyadira zinthu zoyenera kuchita nazo manyazi. Ndimangoganiza moyo wanga omwe. Inetu abale ndimakonda mpira. Palibe vuto kukonda mpira. Ine abale ndimuonerera mpira. Palibe vuto kuonerera mpira. Ine abale ndimasewera mpira. Zoti ndimasewera bwino kapena iyo ndi nkhani ya tsiku lina. Koma palibe vuto pa zonsezi. Ndipo ndikamachita zimene zikuonerera mpira, kutsatira mpira, kusewera mpira kumene, ndimakhala ndi chidwi komanso ndimamva kukoma. Ndikungodzifunsa kuti do I have the same passion kumanyadira kama timu amene timatsatira? Timaona anthu even kuno ku Malawi. Ine ndine wa BB, ine ndine wa Noma, ine ndine wa Silver, ine ndine wa Kalonga, ine ndine wa Chani. Timanyadira zomwezo ikafika na nthawi ya chipembedzo. Tikafika maiko akunjako, ena ngakhale pano sitingaloze kuti ku England ndikuti, kuti ku Spain ndikuti. Koma matimu aja timachita kukwirana, kukhadzulana, ena mpaka samayankhulana. Ife ndifa Arsenal, ife ndifa Man U, ife ndifa Chelsea. Inde ndati palibe tchimo. Koma timanyadira za Mulungu the same way, the same passion. Monga mmene timachitira ndi zinthu zapansi panozi. Izi ndi zitsanzo chabe, tithopereka zitsanzo zina zambiri. Paulo era akunyadira zimene iye ali mwa Ambuye Yesu. Ndine kapolo komanso mtumiki. Komatu izi sizapafupi ayi. Zikusowa mtima odzikhuthula. Ambuye Yesu akuti zochimwitsa pansi pano sizidzalephera. Koma tsoka amene amabwera nazo. Kukadakhala bwino munthuyo akadamangidwa chimwala cha mphero ndikaponyedwa pansi pa nyanja. Ophunzira Ambuye Yesu pomva zimenezi kunena kuti zochimwitsa zidzakhalapo, koma tsoka kwa munthu amene amachimwitsa anzake. Akusuzumira mitima yawo yomwe, akuyang'ana kulephera kwawo komwe, pakumva chilango chimene chikubwera chifukwa cha zoyipa zochitira ena. Akupempha Ambuye kuti ife tisamachite zimenezi. Ambuye tionjezereni chikhulupiriro. Zikadakhala zabwino inunso ndine tikadasuzumira mitima yathu. Mmene tayendera milungu 32 yonse yapachaka, sitinakhale ochimwitsa anzathu mmavalidwe, mmayankhulidwe, mmachitidwe, kakudzetsa zipwirikiti mmagulu a mpingo. Ngati talephera hiya ndi there, ngakhale moyo wathu omwe wauzimu, timpempha Ambuye sabata ino, tsiku la lero, kuti Ambuye tionjezereni chikhulupiriro koposaposa, kuti tizinyadira utumiki, tizinyadira kukhala kapolo wanu, tizinyadira kukhala ophunzira wanu, monga anachitira Paulo oyera. Tikhala anthu oyera mitima. Ambuye tithandizeni, tionjezereni chikhulupiriro.
m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Jingle